Спорт хыпарӗсем. Марат Сафин, Анна Курникова, Мария Шарапова ҫулӗпе утакан ҫамрӑк теннисистсем ҫак эрнере Шупашкарта иртекен Хорватири Умӑк теннис академийӗн парнисемшӗн паракан ӑмӑртура тупӑшаҫҫӗ. Унта 12 ҫула ҫитнисен тата вӗсенчен ҫамрӑкраххисем хутшӑнаҫҫӗ. Паянхи хӗрӳ тупӑшура Хусан, Пенза, Чулхула, Саранск, Шупашкар тата Ҫӗнӗ Шупашкар хулисенчен пухӑннӑ 26 ҫамрӑк теннис корчӗ ҫинче вӑй виҫрӗҫ. Саранскран килнӗ Александр Бинкуна ҫитекенни пулмарӗ. Вӑл Чӑваш Ен чысне хӳтӗленӗ Марат Шарипова та кая хӑварчӗ. Малти виҫӗ вырӑна йышӑннӑ спортсмен Хорватие кайма тивӗҫ пулчӗ. Унта вӗсем спортӑн ҫак тӗсӗн ӑстисемпе тӗл пулма, вӗсемпе теннис выляма пуҫларӗҫ.